Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Nambor ahavar Sarthe Rongpi arong mate Nambor Nadi vote polling station along Arkoi achiklo niphai 20 arni Hill State Democratic Front asong along kadokave don 300 arat atum chingbedun rinti. Rajen Timung ahin pen Karbi Anglong District apharman Regional asong non hetjong amahang kepathek mi asong lake Hill State Democratic Front mate thihek pen HSDF Karbi Anglong District angkangpi kadokave along 26 constituency along sengpon patang lap pen arnivang methang methang asong along ning kachethe kave pen pharo lapen suri arat puthot HSDF along arnivang ta arbu kachepa-okdun chimit mepin asonthotsi Nambor Nadi vote polling station along BJP pen don 50, APHLC pen don 150 lapen Congress pen don 100 kadokave pangrumpet pen don 300 adon HSDF along kachingbedun. Anuttin abangphu bangphi atum aphan HSDF asong amephu Rajen Timung arideng pen kedeng angthek Karbi akhei along manpeng kethenei Karbi poho pensi dengponlo. Laso amei kacharipon Nilip HSDF asong ameiphu Enos Ingti ahin pen mei chariponlo. Laso amei ahut kachetongdun HSDF tiripi Women Wing ameiphi Jekolin Englengpi, Nilip HSDF bidisar Robinson Tokbi, Dilip Teron, GB Adular, nangkachetoidun Sarthe Rongpi arong asar abong Diben Rongpi lapen kaprek kaprek atum chetongdun rinti. Pinangji pusi. Lasi non chiklo jon phli angbong nelitum constituency 26 nelitum constituency committee keseng petangsi. Petangdet pen aphi nelitum patumi dik nelitum Diphu, Nihang Rongkethe along nelitum public meeting nelitum bilo. Bidet pen aphi nelitum pini nelitum mathalo joining avi si kitin. Setame pini ke lake APHLC Foundation Day arni. Pini neli hem, neli bohalo matame APHLC a Foundation Day dundesi. APHLC atum ongdung pen neli bohalo langsi, neli along, labangso party along nang joining. Lapen hadak joining petangdet pen aphi neli puthot dak nanglitum dak Nilip a constituency along. Dak Nilip a constituency along tame pini don 300 sose arat atum, APHLC, BJP, Congress pen che-osi alanglitum nang join unlo. Meipi along lamthe kejai ke HSDF le kehailote BJP atum achiklo ajonvang nimarli atum aphan sorkar pen kipi Orunodoi sika 1250 alar sika 12500 chiklo ejon pen piponji. Bang le nangington seta ingtondunri. Bang le nangchebohong seta me chebohongdunri. Lapen itum kam keklem ma keklem, keklem ma keklem, mo arnisi itum aphan nangchinipo Karbi Anglong arat atum. Je latum ahokpet si keklempo. Lasi non Karbi Anglong arat atum non nangchinibomlo, je latum ahokpet pensi keklem. Nelitum aphan nangpulo lake Rajen Timung a team mate HSDF ke lake BJP a B team pu. Nelitum B team pu asonte, BJP a B team pu asonte National Party hatao Karbi Anglong bachao pu ke nelitum pupelo. Karbi Anglong ke National Party aphan parem serak nangpo. Hako ASDC asong akejoi pen voreng ahoi kipipon ingtang kring ason National Party pangtang bom pulote Hemprek ke election aphrang aphrang ningje chot anvetji pusi lamthe jaipon. Hojai Lanka pensi hadak monit van-o. Ta Karbi Anglong ke non BJP atum punon, Congress atum punon ta opposition meme. Lasi BJP along kedo-an akorte ingjir atum an name regional political party atum ephong pevang senang pura nanglitum BJP along pen che-o-et ra kevang-etji aphansi nanglitum aphan choningriponlo. Nilip pen Seming Tikathar, KTV News.